Wit sneakers aan het trap in die club. Kyk my sneakers is aan pak swart, so ek wees myself. Damn it, noem my trap tot dan my prijs. Skien is het die yin en yang type vibe. Wie sal nou nie weet brei dem. Net a smile het my hart ons nou gevang. Wees ek a baby girl, soekie miskien nou a cocktail. Sy wees vir my nee, sy het die tyd vir die nie. She just want a few beers and she's gonna sit with all the honeys to the side, please. Ek sê dis okay, babe. Me nog nie weet waar en hy. Hier's a few beer stays and a few short stays and a few glasses of the goede with the voete geroer vir jy en jou meisies. Ek is so double B, ek kom van die bottom 3. Ek get nie pijn, maar my broesies op een fucking skarrel every day upon a bucket of water. My breidsie in my syskou, tryna make it nou my breis, hey. En ons kry hy paar shillings, nog een skyf we gotta buy. Gotta keep on working on my bratsie every day, my guy. Gotta keep a kolie thuis, cause the mommies om thuis. Want een glas juist, niggas talk about us to the top thuis. Ons kan nie stop hier, ons is a ouwens wat brand soos fire. Forgot about us, lyk om te sê that you know in my heart, forgot about my thuis. Nou gooi ek een moes op brei, en na my breisies thuis, en al die dollars fly. The feelers aan die palm trees, dis so double B, straight off van die jobbles, desert scorpion and liquid fruits a lap, just drizzling from my lips. She got you driven mad, niggas talk about me, cook sisters upon up, moving donuts. Niggas tryna get it way, got a yellow scorn stays, kan nie stop die bakers, niggas eating my nuts, tryna talk about the bite, kan my never stop die tyd, kos ek glij, soos as melrose, nou my breis.